Iawn, so heddiw, dyn ni'n cychwyn cyfres newydd a nath Martin sôn fel rhan o'r ddoliad bod ni'n cychwyn ar cyfnod yr Adfent. A nid bod fi'n ame Martin y gwbl, ond trawn ni'n neud fy exercises cefn bore yma, nes i checio. Mae cyfnod yr Adfent actually wedi cychwyn. Okay? So mae 4 sil cyn y dolig ydy e. So bod ni dal ym mis Tachwedd, dyn ni'n cael meddwl am y dolig. Okay, just straw poll. Pwy sydd wedi decoratio'n barod? Oh, come on! A be? A decio Richard y Fedrwm di hefyd. Okay. Dyn ni wedi gweld y goleuadau yn ymddangos yma gacw o gwmpas a mae'n rhai tai bonkers yn barod yn does yn y build-up i'n Nadolig. Ond mae'n okay, achos o heddiw ymlaen dyn ni'n cael. Okay? O heddiw ymlaen, dyn ni yng nghyfnod yr Adfent fel oedd Martin yn deud ar y cychwyn. A dros cyfnod yr Adfent, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar y gwir y tu ôl i'r Garol. Okay? Y gwir y tu ôl i'r Garol. So edrych ar rhai o'r carolau dyn ni'n canu, rhai yn nhw falle'n fwy cyfarwydd nag eraill, ond dyn ni'n gwneud hynny a'i dal nhw fyny'n erbyn y Beibl. A dweud, ydyn nhw wir? Neu ydyn nhw'n creu rhyw ddarlun sydd ddim cweit yn ei le? Nawr, wrth gwrs, mae'n bwysig bod ni'n cofio barddoniaeth ydy carolau, ynddo fe? Barddoniaeth ydy carolau. A pan mae awduron yn sgwennu, maen nhw'n cael rhywfaint o rhyddid, rhyw artistic license, yn dydyn i ddeud rhywbeth mewn rhyw ffordd chydig bach yn wahanol, mwyn gwneud pwynt ac yn y blaen. A weithiau maen nhw'n gorfod newid pethau jyst mwyn cael y geiriau i ffitio i fewn. A cael odl ac yn y blaen. Ond bydd y negeseuon ni dros yr chydig wythnosau nesaf yn edrych am y gwirioneddau sydd tu cefn i eiriau rhai o'r carolau yma, i pwyso nhw'n erbyn y Beibl, a dysgu rhai o wirioneddau mawr y Beibl. Gwirioneddau mawr adeg yn Nadolig sydd wrth raidd llawer o'n carolau. Ond falle byddwn ni hefyd yn byrstio ambell i bybl. Pethau dyn ni wedi canu, di arfer i canu mewn rhyw ffordd arbennig. A'r bore yma, dyn ni am edrych am Garol. Nawr, mae rai fi gyfaddu, nes i ddewis y Garol yma, a doeddwn ni ddim yn sylweddoli, pam nes i ddewis y Garol yma, bod mam yn nabod y boi nath sgwennu e. Do'n ni ddim yn gwybod hynny, oedd e'n digwydd bod yn aelod yn capel bydyddwyr yn Dogellau, yn capel Juda, lle gath mam ei fagu, dyn o'r enw John Hughes. A dyma'r Garol, a fyddwn ni'n canu hon ar y diwedd. Draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Doethion o ddaeth i weled ef a chanodd yngylion uwch ei gryd. Draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, daeth baban bach yn geidwad byd. Dyn y pennill nesaf. Draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, nid oedd un lle i geidwad byd. Llety'r anifail gafodd am nad oedd i'r baban leti clud. Draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, nid oedd un lle i geidwad byd. A wedyn y pennill ola. Draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, fe anwyd Crist yn geidwad byd. Canwn garolau iddo ef, a molwn ei gariad mawr o hyd. Draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, fe anwyd Crist yn geidwad byd. So, dyn ni'n mynd i edrych ar eiriau'r Garol yna. A mae yna wirioneddau yna. Ond falle bod yna un neu ddau o bethau sydd bach o artistic license, felly, o gwmpas y neges. Ond dyn ni eisiau cymharu yr hyn mae'r Garol yn deud efo'r hyn mae'r Beibl yn deud. A dyn ni'n mynd i wneud hynny trwy ddoi a darllen y gair. A dyn ni eisiau darllen darn byr iawn o Efengyl Luc. Luc 2, adnodau 1 i 7. Tua'r un adeg, dyma Ceswr Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Hwn oedd y cyfrifiad cyntaf gafodd ei gynnal cyn bod Quirinius yn llywodraethwr Syria. Roedd pawb yn mynd adre i'r trefi lle gawson nhw i geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd gydawodd Nazareth yn Galilea a mynd i gofrestru yn Judea, yn Bethlehem. Hynny ydy tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair, oedd yn mynd i fod yn wraig iddo.
ac a oedd erbyn hynny'n disgwyl babi. Tra oedden nhw yna, daeth yn amser i'r babi gael ei eni, a dyma lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cydachau geni yn ofalus amdano, a'i osod i orwedd mewn cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo. Nawr, mae'n deud yr hanes, yn dydi? Mae'n deud hanes y geni. Mae'n deud rhai o elfennau. Dyn ni'n cael doethion o ddaeth i weled ef. Dyn ni'n cael canodd yngylion uwch ei glid. Llety'r anifail gafodd am nad oedd i'r baban lety clud. A wedyn mae hefyd, yn ogystal â deud y stori, mae'n mynd i cefn i'r stori. Ac mae'n deud, fe anwyd Crist yn geidwad byd. A fel mae'r traddodiad, mae gen i 3 pwynt. So dyma'r 3 pwynt dyn ni'n mynd i edrych arno fe. Y bore yma. Pwynt 1. Doedd Bethlehem ddim yn dawel. Okay? Draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, dyn ni wedi canu. Doedd Bethlehem ddim yn dawel. Yr ail bwynt, mae Iesu yn dod fel Crist. A'r trydydd pwynt, doedd dim croeso iddo fe. So, draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, ond doedd Bethlem ddim yn dawel. Nawr, un peth sy'n medru bod yn wir am lot o'n carolau ni yw bod nhw chydig yn syrupi weithiau, chi'n gwybod? A maen nhw'n mynd nôl i oes chydig bach. Oes air pethau nadolig oedd oes Victoria yn dyfe. A Dickens a Christmas Carol a'r pethau yma i gyd. Dyfe. A weithiau mae'n rhyw liw reit syrupi ar y pethau yna. Ryw olwg braidd yn rhamantaidd o gyfnod oes Victoria. Nawr mae gen i fel rhywun sy'n weithiau yn trio cyfieithu geiriau a ffitio nhw i gneud, mae gen i bob cydymdeimlad efo rhywun sy'n sgwennu geiriau Carol neu Emyn, achos dwi'n gwybod mae'r anodd ydy i'w cael geiriau i ffitio i fewn. Draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, a dyn ni'n clywed o dawel ddinas Bethlehem, dyn ni'n canu hwnna ar adegau eraill. Ond wrth gwrs, y gwir yw, os dyn ni'n edrych ar hanes ac os dyn ni'n edrych ar y Beibl, dyn ni'n gwybod mae nid tawel oedd Bethlehem ar y pryd. Dyn ni'n gwybod bod Bethlehem mewn gwlad oedd dan orthrwm. Oedd yna fyddin o'r tu allan, oedd yna ymerodraeth o'r tu allan, wedi dod i fewn ac oedd nhw'n gorthrymu'r bobl. A oedd nhw wedi bod yna am 60 o flynyddoedd. A mi fydden nhw yna am tua 70 o flynyddoedd eto. Dyn ni'n gwybod bod e'n gyfnod cythryblus iawn. Dyn ni'n gwybod bod yr Ifeiniaid yn medru bod yn greulon iawn. Oedden nhw'n drefnus iawn, ond mi roedden nhw'n greulon iawn. Ac wrth gwrs yn y wlad felly, 60 mlynedd di pasio. Oedd pobl wedi dechrau arfer yn doedden. Ac erbyn hyn, oedd gynnwch chi rhaniadau mewn cymdeithas. Oedd gynnwch chi rai pobl oedd yn cydweithio fo'r awdurdodau. Pobl oedd a Herod oedd yn rhyw sycio fyny iddyn nhw. A casglwyr trethu ac yn y blaen. Ond hefyd oedd gynnwch chi rai pobl oedd yn gwrthwynebu. Rhai pobl oedd i bob bwrpas yn derfysgwyr, y selotiaid. A mae'n irony mwyaf yn dydy bod un o'r selotiaid yn un o'r 12 efo Matthew y casglwyr trethu sydd yn ddeud mawr ohono i hyd. A dychmygwch fyw mewn lle fel yna. Dyn ni gallu meddwl nôl falle am rhyfeloedd mwy diweddar, lle mae fyddin wedi dod i fewn a wedi concro, a wedyn mae yna rhai pobl yn cydweithio a rhai ddim. A'r ansicrwydd a'r ofn, be dwi'n cael deud? Pwy sy'n gwrando? Os dwi'n deud peth ar peth, pwy sy'n mynd i reportio hwnna i'r awdurdodau? Roedd e'n adeg cythryblus. Roedd e'n adeg cythryblus hefyd yn benodol ar yr adeg yma, achos yr holl symud o gwmpas. Dyn ni'n darllen y peth yma am bod yna gyfrifiad a bod pawb yn goffo mynd yn ôl i lle oedd nhw'n cael ei geni. A dyn ni ddim yn meddwl peth mor ddramatig oedd hynny. Yn arbennig mewn cyfnod pan doedd pobl ddim yn symud gymaint â ni. Reit, straw Paul nawr, pe bai y llywodraeth yn deud bod yn rhaid i ni i gyd fynd yn ôl i'r lle lle gawson ni'n geni, faint ohono ni fydde dal yn Arfon. Come on, dwylo i fyny. 2.
Lle fydden ni gyd yn mynd? Glanaman, lle arall? Yr Almaen, lle arall? Awstralia, lle arall? Lle arall fydden ni gorfod mynd nôl i... Grenada. Dyn ni, yn tydyn ni'n eclectic fan hyn, yn dydyn. Ond, be? Odessa. Llundain, bob math o lefydd. Meddyliwch y chaos. Meddyliwch y chaos. Yr holl bobl yma, jyst achos bod yr ymerawdwr eisiau wneud. Hwn oedd y cyfrifiad cyntaf. Pawb yn mynd adre i'r trefi lle gawson nhw i geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, dyma fe'n gorfod mynd yn ôl i dref Dafydd. Byd cythryblus. Doedd e ddim yn le tawel. Doedd e ddim yn le llonydd. Pobl yn symud o gwmpas. Ac wrth gwrs, dyna un o'r resymau pan mae Joseph a Mair yn cyrraedd Bethlem, maen nhw'n methu ffeindio'n unlle. Achos maen nhw'n gymaint o bobl. Achos maen nhw'n lot o bobl o deulu Dafydd. Mae yna gan hyfryd Saesneg, gan ddyn o'r enw Andrew Peterson o'r enw Labour of Love, sy'n rhoi darlun fwy real o Bethlehem, a falle na i rannu ar y grŵp WhatsApp y capel wedyn ni. Mae'n un o'r ei dwi wedi trio cyfieithu, ond dwi ddim wedi cael ei gymeradwyo. Ond na i jyst mentro darllen pennill a citgan, achos mae'n cychwyn fel hyn. Nid oedd yno dawel nos. Roedd na waed ar y llawr. Roedd ei hwylo hithau'n grif ar y strydoedd tywyll di wrth i'n deithio trwy y dre. Dyna'r darlun real, ynddo fe? Dyn a'i wraig a'r fi'n geni plentyn yn crwydro'r strydoedd yn poeni, yn y tywyllwch, yn yr oerfel. A wedyn mae'r citgan yn deud fan hyn, yn yr esgor a'r boen ac yng nghanol oerfel nos, yn y drewdod a'n y baw, yn y poen ac yn y braw. Roedd dylafu'r cariad di. Sori, ond ysgen i slaid i ddangos hwnna, ond dyna ni, dwi'n hwyr yn dangos efo ni. Ond dyma llafur cariad Duw. Dyma beth o Duw eisiau gwneud. Dyna sut o Duw eisiau estyn ato ni, mae'n dewis dod ato ni yn ei fab, ac mae hynny'n bwysig. Mae'n dangos cwpl o bethau. Yn gyntaf, mae'n dangos calon Duw. Mae'n dangos sut i'n ydy. I fod e'n un sydd yn gweld angen ac eisiau gwneud rhywbeth am yr angen yna. Oedd e'n fy atgoffa i o'r hanes, chi'n gofio pan mae Duw yn galw Moses? A mae'r neges yn dod bod Israel yn gaeth yn yr Aifft, a dyn ni'n darllen y geiriau hyn. Yna meddai'r arglwydd wrth Moses, yna meddai'r arglwydd wrtho, dwi wedi gweld sut mae fy mhobol i'n cael eu camdrin yn yr Aifft. Dwi wedi clywed nhw'n gweiddi wrth i'w meistri fod yn gas atyn nhw. Dwi'n teimlo drostyn nhw. Felly, dwi wedi dod i lawr i'w ryddhau nhw o afael yr Eifftiaid. Dwi'n mynd i'w harwain nhw o wlad yr Aifft a rhoi gwlad dda eang iddyn nhw. Tir ffrwythlon lle mae llaeth a mêl yn llifo. Ymateb Duw pryd hynny oedd anfon Moses. I ganol cymhlethdod a dryswch a tywyllwch pobl Dduw yn yr Aifft. A ymateb nawr, adeg y geni, ydy ymateb i dywyllwch, cymhlethdod a dryswch y byd ac dod yn ei fab. Mae gwaredwr yn dod, Iesu, a dyna sut i'n ydy. Ac mae'n anfon Iesu, a mae ei enw fe'n bwysig, byddwn ni'n sôn mwy am ei enw mewn munud. Ond ydych chi'n cofio'r geiriau yna? Yn Matthew 1, bachgen, y neges yn dod at Joseph, bachgen fydd hi'n ei gael, rwyt ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Mae'r enw Iesu yn dod o'r Hebraeg Yeshua. A dwy ran sydd efo, mae'r Ie yn dod allan o'r Yahweh, enw Duw,
a'r ail rhan yn dod yn cyfleu'r syniad o achub. So, Duw sydd yn achub ydy enw, ystyr enw Iesu. Duw sydd yn achub. A mae'r achubiaeth yna yn dod ata ni ac yn dod at bobl allan yn fanna yng nghanol ein llanast. Nid mewn rhyw llonyddwch, nid mewn rhyw drawelwch, ond yng nghanol llanast. Dyn ni ddim gorfod cael yn tŷ mewn trefn mwyn iddo fe ddelio gyda ni. Dyma ddudodd Tim Keller. The gospel is news of what God has done to reach us. It is not advice about what we must do to reach God. Cymrwch y geiriau yna i fewn, dy fe. Mae ynglyn â be mae wedi wneud i'n cyrraedd ni. Nid gwersi, gnewch hyn, gnewch y llall, a mi fedrwch chi ddod at Dduw. Ddim dyna be ydy o gwbl. Ond dyna oedd y pwynt cyntaf. Doedd Bethlehem ddim yn dawel. Ond yn ail, fe anwyd Crist yn geidwad byd ydy'r lein yn y Garol yn dyfa. Mae Iesu yn dod fel Crist. Mae Iesu yn dod felly i achub. Nid i ryw ddarlun bach cosi taclus fel da ni'n cael ar gardiau Nadolig, nac mwyn i ni deimlo'n braf. Mae'n dod i achub, mae'n deud i wneud job o waith. Job o waith anodd a chostus roedd Gwir angen i wneud. Dwi wedi sôn yn barod, mae dyna oedd ystyr yr enw Iesu. Rwy ti i roi'r enw Iesu iddo, a mae fydd yn achub ei bobl. A wedyn, dyn ni'n cael yr enw Crist. Ac ystyr yr enw Crist, fel dyn ni'n gweld o'r sgrin, ydy yr un eneiniog, un wedi ei ddewis. Fe anwyd Crist yn geidwad byd. Nawr, mae yna rhai pobl yn meddwl mae Crist oedd surname Iesu. Ond nid dyna ydy, ei deitl ydy. Mae'n cyfleu be mae'n mynd i wneud. O'n i'n siarad efo rhywun diwrnod ymlaen, ges i fy magu yn Glanaman, a a lot o Joneses. A gynnoch chi Mr Jones Bara, Mr Jones Llefrith, Mr Jones Corona. Pwy sy'n cofio'r lori Corona yn dod rownd? Okay, da iawn. People of a certain age. Okay? I rai o'n chi sydd yn iau, gofynnwch wedyn. Okay? Dyn pop, botel pop. Okay? Ond Mr Jones hwn, Mr Jones llall. Oedd y teitl iddyn nhw, a'r teitl yn cyfleu be oedd nhw'n wneud. A teitl Iesu ydy Crist. A mae'r gair Crist yn dod o'r gair Groeg, Christos, sy'n golygu un eneiniog, un wedi ei ddewis. A dyn ni'n gyfarwydd o'r gair Meseia. Meseia ydy'r un peth yn Hebraeg. Christos yn Groeg, Meseia yn Hebraeg. Iesu'r Meseia, Iesu'r un eneiniog. A mae'r eneinio hynny yn golygu rhywbeth pwysig iawn. Mae'n deud, mae hwn ydy'r un ar gyfer y dasg yma. Mae gynno fe'r cymwysterau iawn i fod yn geidwad byd. Mae wedi ei ddewis i wneud y job yna. A mae'r eneinio yn ardd y cael. Os dyn ni'n mynd nôl i'r Hen Testament, dyn ni'n darllen am Solomon yn cael ei wneud yn frenin. A dyn ni'n darllen y geiriau hyn. Dyma Sadoc yr offeiriad yn cymryd y corn o olewydd o'r babell ac yn ei dywallt ar ben Solomon a'i einio yn frenin. Mae rhaid i fi gyfadde, nes i ddim gwylio coroni Charles pan nath Charles yn frenin, falle bod rhaid i chi wedi wneud, ond mae'n debyg gafodd ei eneinio a symbol oedd e. Ddim dyna oedden ni wneud yn frenin, be oedden ni wneud yn frenin oedd bod e'n fab i'r frenhines oedd newydd farw. Ond oedd yn cael ei eneinio'n frenin yn gyhoeddus fel symbol yn deud mae hwn wedi ddewis i wneud hynna. A mae Iesu wedi ei ddewis i wneud rhywbeth. Iesu yw'r Crist, mae wedi ei eneinio a'i ddewis. Ond be mae wedi eneinio a'i ddewis i wneud? Be di job e? Beth yw job y Crist? Wel, gawn ni ddim ateb gwell na geiriau Iesu hun. Os dyn ni'n troi yn ddiweddarach yn y Fengheli, rhyw 2 bennod ymellach ymlaen, dyn ni'n cael yr hanes ffantastig yma. Pan mae'n mynd yn ôl i Nazareth.
Ac mae'n mynd i'r synagog, ac mae'n agor y sgrôl, ac mae'n darllen, a dyn ni'n darllen y geiriau hyn. Mae ysbryd yr arglwydd arna i. Dyma'r geiriau mae Iesu'n darllen. Oherwydd y mae wedi fy eneinio i gyhoeddi newyddion da i bobl dlawd. Mae wedi fy anfon i gyhoeddi fod y rhai sy'n gaeth i gael rhyddid a phobl sy'n ddall i gael ei golwg yn ôl a rhai sy'n cael eu camdrin i ddianc o afael y gormeswr a dweud hefyd fod y flwyddyn i'r arglwydd ddangos ei ffafr wedi dod. A chymod mic drop moment dyddi yma. Oedd hwn yn mic drop moment nawr. Ceiodd y sgrôl a'i roi yn ôl i'r dyn oedd yn arwen yr oedfa yn y synagog ac yna eisteddodd. Roedd pawb yn y synagog yn syllu arno, a dyma'r mic drop. Yna dywedodd, mae'r geiriau yma o'r ysgrifau sanctaidd wedi dod yn wir heddiw. Boom. Mae'r un oedd i fod i wneud hynna i gyd wedi dod yma. Newyddion da, rhyddid i'r rhai sy'n gaeth, golwg i'r deillion, dianc, ffafr yr arglwydd, maen nhw gyd wedi dod yng Nghrist. Dyna me wedi dod i wneud, ac mae'n rhoi ei hun. Mae'n rhoi ei hun yn ei fywyd ac yn arwyddocaol iawn, wrth gwrs, yn ei farw. Mae'n byw droston ni, mae'n marw droston ni. Mae'n atgyfodi ein mwyn ni. Mae'n dod fel Crist. Fe anwyd Crist yn geidwad byd. Wrth gwrs, i ni, mae'r gair ceidwad yn dod o'r gair cadw, yn dydi? Be dyn ni angen ein cadw rhagddo fe? Dyn ni gyd angen ein cadw rhag pethau gwahanol. Be sy'n ein tynnu ni oddi wrth yw? Mae eisiau'n cadw ni rhag hynny. Mae eisiau'n hachub ni ohono. Mae eisiau'n hachub ni oddi wrthyn ni ein hunain. Mae'n dod fel Crist yn geidwad y byd a mae enw fe yn deud wrtho ni ei fod ei wedi ei eneinio i wneud hynny. A wedyn y trydydd pwynt. Nid oedd un lle i geidwad byd. Doedd dim croeso iddo fe. Mae'r Garol yn canu am Grist ac mae'n dweud, nid oedd un lle yn geidwad byd, i geidwad byd. A wrth gwrs, yn llythrennol mae'n wir, yn dydi? Doedd na ddim lle iddyn nhw. Oedd yn rhaid iddyn nhw fynd i rywle, oedd yr anifeiliaid yn cael eu cadw i enni'r babi, achos doedd dim lle iddyn nhw. Faint ohono ni, dwi'n meddwl faint o bobl sydd wedi actio Gwr y Llety mewn drama Nadolig? Ydych chi'n cyfio'r classic line, na, nid oes lle yn y llety. A dyn ni wedi gweld cenedlaethau o blant yn dysgu'r lein, na, nid oes dim lle yn y llety. A mae'n cael ei enni yn y cafn lle mae'r anifeiliaid yn bwyta. Mae'n drewi, mae'n swnllid, mae'n fler, achos does na ddim lle iddo fe. Felly yn llythrennol, fel mae'r Garol yn ein atgoffa ni, doedd na ddim lle iddo fe. Ond y gwir yw, wrth gwrs, mae hwnna'n batrwm ar gyfer y gweddill o'i fywyd e. Y cyfan o'i fywyd e. Yn Efengyl Ioan pennod 1, dyn ni'n darllen y geiriau hyn, daeth i'w wlad ei hun a chael ei wrthod gan ei bobl ei hun. Mae Iesu'n cael ei wrthod. Mae'n cael ei yrru'r lle anifeiliaid. Wrth i'w weinidogaeth e ddechrau. Oedd na rai pobl yn ei ddilyn e, ond oedd y mwyafrif ddim. Doedd na ddim croeso iddo fe. Oedd na wrthwynebiad iddo fe. A nath y gwrthwynebiad hynny arwain yn y pen draw i'r groes. Ond rhyfeddod gwaith Iesu Grist, rhyfeddod yr hyn mae'n gwneud hynny, yw mae'n cymryd y gwrthwynebiad yna ac yn ei ddefnyddio fe. Mae'n ei droi e i rhywbeth. Achos o Duw wedi rhagweld hyn. 700 mlynedd cyn i Iesu Grist ddod, oedd y proffwyd Eseia wedi sgwennu'r geiriau hyn. Cafodd ei ddirmygu a'i wrthod gan bobl yn ddyn naeth ddioddau, yn gyfarwydd a phoen, roedd pobl yn troi ei wynebau i ffwrdd oddi wrtho, cafodd ei ddirmygu a wnaethon ni mwy werthfawrogi. Blynyddoedd cyn iddo fe hyd yn oed dod, oedd e'n gwybod bod e'n mynd i ddigwydd. Ond mae Eseia mynd ymlaen. Ac eto,
Cymerodd ein salwch ni arno'i hun, a dioddau ein poenau ni yn ein lle. Roedden ni'n meddwl ei fod yn cael ei gosbi a'i giro i gam drin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni. Ac am iddo fe gael ei giro, cawson ni ein iachau. Dyn ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un wedi mynd ei ffordd ei hun, ond mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni i gyd arno fe. Mae cynllun Duw yn wych. Mae cynllun Duw yn arbennig. Achos mae'n cynnwys hyd yn oed yn gwendid ni yn ei gynllun e. Nawr, dwi wedi cyflawni rhywfaint o uchelgais yn y brigaeth yma. Achos dwi rioed wedi cynnwys dyfyniad gan Field Marshal mewn pregaeth, ond dwi'n cael wneud y bore yma. A falle bod chi'n wedi clywed y dywediad yma o'r blaen. Mae'n dywediad enwog gan rhyw Field Marshal Prussian. Field Marshal Helmut von Moltke. Gyd i ddeithio fi os dwi'n ynganu'r beth yn bydyn. Ond mae gynna fe ddywediad enwog. Nid oes unrhyw gynllun gweithrediadau yn ymestyn gyda sicrwydd tu hwnt i'r cyfarfod cyntaf ar gelyn. A mae'n sôn am gynlluniau rhyfel. Na i ddweud yn y Saesneg. No plan of operations extends with any certainty beyond the first encounter with the enemy. A mae hwnna wir am yn cynlluniau ni'n dydi. Dyn ni'n neud yn cynlluniau, dim mewn rhyfel falle, ond dyn ni'n neud yn cynlluniau, a wedyn mynd rhywbeth yn digwydd. A dyn ni'n goffod newid nhw. Stuff happens, ynddo fe. A wedyn mae'r cynllun yn gorfod newid. Ond os yna'n byd yn surprise i Dduw fan hyn, oedd hyd yn oed yn gwendid ni, hyd yn oed yn gwrthryfel ni, hyd yn oed yn fforlineb ni, oedd wedi cynnwys hwnna'n ei gynllun. Oedd Field Marshal Van Moltke yn anghywir, chi'n gweld, yn dweud, achos doedd e ddim yn gwybod am gynllun Duw. Neu falle bod e, ond yn y cyd-destun yma, doedd e ddim yn gwybod am gynllun Duw. Nath rhagweld yn gwendid ni, nath rhagweld yn fforlineb ni, nath rhagweld y ffaith y bydde pobl yn gwrthwynebu Iesu ac yn eiriau'r groes, a bydde nhw'n meddwl bod wedi curo fe. Aha! Doedden nhw ddim. Achos mae'n rhan o'i gynllun e. Cafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni, ac am iddo ef gael ei giro, cawson ni ein iachau. Anhygol. Ond nôl i'r pwynt yma, doedd na ddim lle iddo fe. Mae'n un cwestiwn yn aros yn does. Pan dyn ni'n meddwl am hynny, oes na groeso i Iesu heddiw? Oes na groeso i Iesu yn ein dyddiau ni? Yn y dyddiau yma, pan mae lot o sôn am werthoedd Cristnogol a peth defnyddio enw Iesu i wneud pwyntiau, ond os ydyn ni'n croesawu Iesu, ydyn ni'n croesawu pob dim amdano fe. Popeth mae'n deud, dim just y bits mae'n deud dyn ni'n licio, dyn ni'n croesawu popeth amdano fe. Yr Iesu gafodd ei eni, fi byw, marw ac atgyfodi, mae rhaid derbyn y cyfan ohono fe. Pob dim ohono fe. A mae hynny'n golygu rhywbeth arbennig, achos mae Iesu wedi dod ar ein cyfer ni. Mae Iesu wedi dod ar eich cyfer chi. Fel oedd geiriau'r Garol yn deud, draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, fe anwyd Crist yn geidwad byd. Mae'n golygu bod e'n geidwad byd, ond mae'n golygu bod eisiau bod yn geidwad i ni yn unigol. Bob un ohono ni, sydd yma yn gwylio neu'n gwrando wedyn. Sut dyn ni'n creu lle iddo fe? Dyn ni'n creu lle iddo fe trwy gydnabod yn bod ni angen. Yn bod ni angen yn ein bywydau ni. Ydyn ni fodlon creu lle iddo fe heddiw, neu ydy'n bywydau ni'n rhy llawn o bethau eraill? Pethau eraill sy'n golygu falle bod ni'n gwasgu mewn i ryw gornel o'n bywyd yn lle roi yn y canol. Roi yng nghanol pob dim. Achos dyna lle mae eisiau bod. Mae yna adnod yn y llythyr Pedr yn darllen fel hyn. A ddolwch y Meseia a'ch holl galon.
a'i gydnabod e'n arglwydd ar eich bywydau. A ddolwch y Meseia a'ch holl galon, a'i gydnabod ef yn arglwydd ar eich bywydau. Yn ôl i'r 3 pwynt. Faint bynnag o weithiau dyn ni'n canu dawel nos, neu o dawel ddinas Bethlehem, neu draw yn Nhawelwch Bethlem Dref, doedd Bethlehem ddim yn dawel. Oedd e'n awkward, oedd e'n swnllyd, oedd e'n fler, oedd e'n ddryslyd, oedd e'n dywyll. Doedd Bethlehem ddim yn dawel. Ond mae Iesu yn dod fel y Crist, fel un sydd wedi ddewis i wneud job. A'r job yna ydy bod yn geidwad i chi a fi ac i bobl eraill. Ac wedyn yn ola, doedd na ddim croeso iddo fe, sydd yn codi'r cwestiwn os na groeso iddo fe gyno ni. Dwi am wahodd Martin ar band i fyny mewn munud, a dyn ni am ganu'r Garol, a mi fuodd yr uwch sgwrs fach, oeddwn ni am newid y geiriau. Yn ydrych mod ni'n canu draw yn Nhawelwch Bethlem Dref. Nes i feddwl beth sy'n ffitio. Draw yn Nhywellwch Bethlem Dref. Na ni, draw yn holl ddryswch Bethlem. Maen nhw gyd yn gweithio, ond dyn ni'n mynd i ganu'r greiddiol allan o barch. Ond pan dyn ni'n canu'r geiriau yma, jyst cofiwch y gwirionedd sydd ti'n ôl iddo fe. Bo ni ddim yn cael yn hudo gan ryw ddarlun. Adawn i'r geiriau fel maen nhw. Ond y peth bwysig yw bod ni'n cofio fod e wedi dod yn geidwad byd. Fod e wedi dod yn geidwad i ni. Oherwydd hynny, bod cyfle nawr i ni i groesawu i'n bywydau ni. Dewch i ni weddio cyn i ni ganu. Arglwydd. Dyn ni'n diolch i ti am dy gynllun perffaith di. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti yn un mor arbennig. Dy fod ti wedi cynllunio pob dim. Ac hyd yn oed i cynllunio heibio'n gwendid ni, heibio'n twpdra ni, heibio'n tywyllwch ni, heibio'n fforlineb ni, a dy fod ti wedi dod ato ni, i'n cadw ni, i'n hachub ni, i gynnig bywyd newydd i ni. O arglwydd, helpa ni werthfawrogi hynny, a helpa ni ymateb i hynny trwy roi lle i ti, y lle iawn i ti yn ein bywydau ni. Amen. Iawn, diolch Garol. Fel Marwel wedi dweud, da ni'n gorffen trwy canu Carol Adfent